le bossu Bitor. Un pauvre petit diable aussi vaillant qu'un autre, quatrième et dernier à bord d'un petit côtre. Fier d'être matelot et de manger pour rien, il remplaçait le coq, le mousse et le chien, et comptait, comme ça, 40 ans de service, sur le rôle toujours inscrit comme novice. Un vrai bossu, coup tort et retort, très madré, dans sa coque il gardait sa petite influence, car chacun sait qu'en mer un bossu porte chance. Rien ne fiche malheur comme femme ou curé. Son nom, c'était Bitor, nom de mer et de guerre. Il disait que c'était un tremblement de terre qui, jeune et fait autour, l'avait tout démoli. Lui, son navire et des cocotiers au Chili. Le soleil est noyé, c'est le soir, dans le port. Le navire bercé sur ses câbles s'endort. Seul, et le clapotis bas de l'eau morte et lourde chuchote un gros baiser sous sa carène sourde. Parmi les yeux du brais flottant qui lui en plaque, le ciel miroité semble une immense flaque. Le long des quais déserts où grouillait un chaos, s'étend le calme plat, quelques vagues échos. Quelques novices seuls, restés mélancoliques, se chantent son pays avec une musique. De loin en loin répond le jappement hagard, intermittent d'un chien de bord qui fait le quart, oublié sur le pont. Tout le monde est à terre. Les matelots pharos sont allés, mystère. Faire, à grands coups de gueule et de bottes, l'amour. Le repos tensué dans les labeurs du jour. Entendez-vous là-bas, dans les culs de sa cloche, roucouler leurs chansons, ces tourtereaux farouches? Chantez. La vie est courte et drôlement cordée. Ah, là toi, si tu peux, une bonne bordée, à jouer de la fille, à jouer du couteau. Roucoulez, mes amours, qui sait demain, tantôt, tantôt, tantôt. La ronde en écrémant la ville vous soulage en douceur quelques traînards tranquilles. Pour le coller en vrac, léger échantillon, bleu saignant et vainqueur au clou, tradition. Mais les soirs étaient doux aussi pour le Bitor. Il était libre aussi, maître et gardien à bord. Levé tous deux son long sur un rond de cordage, se sentant somnolé, comme un chat, comme un sage, se repassant l'oreille avec ses doigts poilus, voluptueux, pensif, et n'en pensant pas plus, laissant mollir son corps dénoué de paresse, son petit œil verron noyé de morbidesse. Un loustic en passant lui caressait les os, il riait de son mieux et faisait le gros dos. Tout le monde apportant quelques bosses en la tête, Bitor aussi, c'était de se payer la fête. Mais cela lui prenait comme un commandement de Dieu vers la Noël, et juste une fois l'an. Ce jour-là, sur la brune, il s'en sauvait à terre, comme un rat dont on a cacheté le derrière. Tiens, Bitor disparut. C'est son jour de sabbat. Il en a pour 2 nuits, réglé comme un compas. C'est un sorcier pour sûr. Aucun n'aurait pu dire. Même on n'en riait plus. C'était fini de rire. Au 2e matin, le bordailleur rentrait, sur ses jambes en pied de banc de cabaret, le voyant bord sur bord. Morne, vers la cuisine, il piquait droit, chantant ses vêpres aux matines, et jetait en pleurant ses savates au feu. Pourquoi? Nul ne savait, et lui s'en doutait peu. J'y sens je ne sais quoi d'assez mélancolique, comme un vague fumet de l'Holocauste à l'Antique. C'était la fin, plus morne et plus ardue, le air se reprenait à aller son Bitor de misère. C'est un soir, pré-Noël, le cotre est à bon port, l'équipage au diable, les Bitors, toujours Bitor. C'est le grand jour qu'il s'est donné pour prendre terre. Il fait noir, il est gris, l'or n'est qu'une chimère.
Il tient dans un vieux bas de laine, un sac de sous, son pantalon à mettre et la terre est à nous. Un pantalon jadis cuisse d'un infému, couleur tendre à mourir, et trop tôt devenu merdois, excepté dans les plis roses d'amour, gardien de la couleur, gardien du pur contour. Enfin, il s'est lavé, gratté, rue de toilette. Ah, c'est que ce n'est pas non plus tous les jours fête. Un cache-nez lilas lui cache les genoux. Encore un coup de suif, et la terre est à nous. La terre, un bouchon quoi. Mais Bitor se sent riche, d'argent comme un bourgeois, d'amour comme un caniche. Pourquoi pas le Cap Horn, le sérail, pourquoi pas? Sirène du Cap Horn, vous lui tendez les bras. Au fond de la venelle et la lanterne rouge, phare du matelot, Stella Marie Dubouge. Qui va là? Ce n'est plus Bitor, c'est un héros, un lausin qui se flotte au plus gros numéro, ses triboulets tordus comme un verre par sa haine, ou c'est Alain Chartier sous un baiser de reine. La Gardère en manteau qui va se redresser. Non, c'est un bienheureux honteux. Laissez passer. C'est une chair enfin que ce bout de rognure, un partageux qui veut son morceau de nature. C'est une passion qui regarde en dessous, l'amour pour le voler, l'amour à 30 sous. Va donc, paillasse, et le trousse galant t'emporte. Tiens, c'est là, c'est un mur, heurte encore, c'est la porte. As-tu peur? Il écoute. Enfin, un bruit de clé. Le Judas d'Armeret. Oh, quoi que vous voulez? J'ai de l'argent. Combien es-tu? Voyons ta tête. Bon, gare en entrée qu'un. La maison est honnête. Fais voir ton sac un peu. Tu feras travailler? Et la serrure grince. On vient d'entrebâiller. Bitor pique une tête entre lui et l'hôtesse, comme un chien dépendu qui se rue à la messe. Hé, là-bas, l'enragé, quoi, que tu veux ici? Qu'on te fiche droit. Quoi? Pas dégoûté, merci. Quoi qu'il te faut, Bosco? Des nymphes, des pucelles? Hop, à qui le maillot? Et là-bas, les donzelles. Bitor lui prit le bras. Tiens, voici pour toi, Gouine. Cache-moi quelque part. Tiens, là. C'est la cuisine. Bon, tu m'en conduiras une et propre. Combien? Tire ton sac. Voilà. Parole. Il a du bien. Pour l'or, nous en avons du premier brin. Cossuse. Mais on ne t'en a pas fait exprès des bosseuses. Bah, la nuit, tous les chats sont gris. Reste là à voir. Puisque c'est ton caprice, à pas peur, c'est tout noir. Et la porte s'ouvrit. C'est la salle allumée, silhouette grouillant à travers la fumée. Les amateurs beuglant, ronflant, trinquant, rendus. Des Anglais, jouissant comme de vrais pendus, se cuvent, pleins de tout et de béatitude. Des Yankees longs, et rois de saoul par habitude, assis en deux, et tour à tour tirant au mur, leur jet de jus de chic, au but, et toujours sûr. Des Hollandais salés, lardés de coupe rose, de blonds norvégiens Hercule de chlorose, des Espagnols avec leurs figures en os, des baleiniers huileux comme des cachelots, d'honnêtes caboteurs bien carrés d'envergure, calfatés de goudron sur toutes les coutures, des nègres blancs, avec des mulâtres lipus, des Chinois, les chignons roulés sous un gibus, vêtus d'un frac flambant neuf et d'un parapluie. Des chauffeurs venus là pour essuyer leur suie, des Allemands chantant l'amour en orphéon, leur patrie leur chope avec accordéon. Un noble Italien jouant avec un mousse, qui roule de gros yeux sous sa tignasse rousse. Des Grecs plats, des Bretons à tête biscornue, l'escouade d'un vaisseau russe, en grande tenue, des Gascons adorés par leur galant bagout, et quelques renégats, écume du ragoût.
Là, plus loin dans le fond sur les banquettes grasses, des novices légers s'affalent sur les grâces de corvée. Elles sont d'un gras encourageant. Ça se paye au tonnage. On en veut pour l'argent. Et quand on largue tout, il faut que la viande tombe comme un hunier qui se déferle en bande. On a des petits noms. Chiourme, Janie gratis, Bouddha, fond de vase, en spec, garceterie. C'est gré comme il faut, satin rose et dentelle. Ils ne trouvent jamais la mariée assez belle. Du velours pour frotter à cru leur cuir tanné, et du fard pour torcher leurs baisers boucadés. À leur ceinture d'or, faux ceinture dorée. Allons, ciel moutonné, comme femme fardée, n'a pas longue durée à ses pachas d'un jour. N'en fout du vin, n'en fout du rouge et de l'amour. Bitor regardait ça, comment on fait la joie. Chauve-souris fixant les albatros en proie. Son rêve fut secoué par une grosse voix. « Eh, dis donc, l'oiseau bleu, c'est-tu fini ton choix? » Oui. Ses yeux verts verillaient la nuit de la cuisine. La grosse dame en rose avec sa crinoline. Ça, c'est Marie Salope. Elle a son plein d'or. Lui, dédaignant le bas qui tenait son trésor. Je te dis que je veux la belle dame rose. Ça-t-il du vice? Ah ça, t'es porté sur la chose. Pour avec elle, alors, tu feras 10 cookies. 10 tout ferais de ce soir. Vas-y pour tes écus et paye en double. On va t'amateloter. Monte. Non, ici, dans le noir. Allons, faut pas de honte. Je veux ici. Pas mèche, avec les règlements. Et moi je veux, c'est bon. Mais t'endors pas dedans. Ouais, là-bas, debout au quart, Marie Salope. Et c'est pas moi de quart, c'est pour prendre une chope. C'est rien la corvée, accoste, il y a gras. De quoi donc? Va. C'est un cas de l'or plein ses bas. Un bossu dans un sac qui veut pas qu'on les vente. Bon, qui prenne son soul, j'ai le mien, j'ai ma pente. Va, c'est dans la cuisine. Mais voyons toi, bichon, t'es tortue, mais j'ai pas peur d'un tire-bouchon. Viens, si c'était égal, éclairons la chandelle. Non, je voudrais te voir, j'aime pas les chinelles. Ah, je te tiens, on s'est joué Colin Maillard, la matrulle fermant la porte. Ah, tortilla. Charivari, pour qui? Quelle ronde infernale, quel paquet crevé roule en hurlant dans la salle. Ah, peau de cervelas, ah, tu veux du chahut? À poil, on va te cariner tout cru. Ah, tu grognes, cochon? Attends, tu veux la goutte? Tiens, son ballon. Allons, avale-moi ça toute. Gare au grappin, il croche. Ah, le cancre qui mord. C'est le diable bouilli. C'était le rubitor. Carogne, criait-il, mollissé, je régale. Carogne. Ah, Roussin, mauvais comme la gale. Tu régales, limonadie de la passion. On te régalera, va, double ration. Pou crachard qui montait nous piquer nos punaises, cancre qui vient manger nos peaux. Pas de foutaise, vous autres. Toi, la mère, apporte de là-haut un grand épi de lit, en double et comme il faut. Voilà, 10 bras tendus à la couverture, le tortillot dessus, on va la danser dur. Saute, paillasse, hop là. C'est que le matelot, bon enfant, est très dur quand il est rigolo. Sa colère, c'est bon. Sa joie, non, pas de grâce. Ces dames rigolaient. Attrape, pile ou face. Ah, le malin, quel vice, il échoue en côté, sur sa bosse grêlée, avec quelle gaieté. Des bouts de corde en l'air sifflant comme couleuvre. Les sifflets de gabier, rossignol de manœuvre, commandait et rossignolait à l'unisson. Tiens bon, pelotonné, le pauvre hérisson volait, rebondissait, roulait. Enfin la plainte, qu'il rendait comme un cri de poulie est éteinte. Tiens bon, il fait exprès, il est dur l'entêté. C'est un lapin,
ça veut le jus plus pimenté. Attends, quelques couteaux pleuvent. Marie salope, de beaux mouvements, elle. À moi sa place. Top. Amène tout en vrac. Largue. Le jouet mort s'aplatit sur la planche et rebondit encore. Comme après un doux rêve, il rouvrit son œil louche et trouble. Il essuya dans le coin de sa bouche un peu d'écume avec séché qu'en sang. C'est bien, c'est fini, matelot. Un coup de sacré chien. Ça vous remet le cœur. Bois. Il prit avec peine tout l'argent qui restait dans son bon bas de laine. Et regardant Marie Salope, c'est pour toi, pour boire en souvenir. Vrai? Baise-moi donc, quoi. Vous autres, laissez-le, grand lâche, mateluche. C'est mon amant de cœur, on a ses coqueluches. Toi, file à l'embellie en double, l'asticot. L'échouage est mauvais, mon pauvre saligot. Son œil marécageux, larmes de crocodile, la regardait encore. Allons, mon garçon, file. C'est tout. Le lendemain et jour suivant, à bord, il manquait. Le navire est parti sans bitor. Plus tard, l'eau soulevait une masse vaseuse dans le dock. On trouva des plaques de vareuse. Un cadavre bossu, ballonné, démasqué par les crabes. Et ça fut jeté sur le quai, tout comme l'autre soir sur une couverture. Restant de crabe, encore il servit de pâture, au rire du public, et les gamins d'enfants, jouant en bord de l'eau noire sous le beau temps, sur sa bosse tapait comme sur un tambour, crevé. Pauvre corps avait connu l'amour.